ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯃꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯨꯛꯂꯒ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤꯕ? ꯖꯣꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯣꯏ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯖꯣꯅꯤ? ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯀꯞꯂꯕꯣ ꯅꯪ? ꯖꯣꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯩ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯕꯩ ꯀꯞꯄꯅꯦ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯔꯤꯉꯩ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯥꯡꯀꯛꯀꯗꯨ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯀꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤ꯫ ꯆꯩ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯖꯣꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯏ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯡꯉꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯣ ꯐꯥꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯣꯠ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯖꯣꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯀꯠꯆꯕꯅ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ, ꯍꯥꯀꯠꯆꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯥꯏꯈꯨꯝꯕꯤ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯁꯦꯡꯕꯗꯒ ꯑꯃꯨꯛ? ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯦꯡꯕꯅꯣ? ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯁꯦꯡꯕꯅꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯥꯡꯒ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯊꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯨꯞꯄꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝ ꯆꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯏꯊꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯣꯔꯛꯈꯣꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯔ ꯐꯔꯕꯣ? ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤ, ꯆꯩꯅꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅꯤ, ꯃꯈꯜ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇꯨ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪ꯫ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯐꯥꯕꯗꯨꯅ ꯎꯡꯉꯒ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯨꯛꯇꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯣꯟꯊꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯣꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ? ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯗꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯣꯠꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯁꯤ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯗꯧꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯎꯔꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯅ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅꯔꯥ? ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯕꯨꯠꯅꯦ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯕꯨꯠ! ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ? ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ, ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯕꯨꯠꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯥ? ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯅꯤ꯫
Henryna mapabu gyan tanava haina thokiba pumnamak hairami tombi ngakna kaino aikhoigisu but loiraba haise kidi kida Pitrudu magi samlang fivam singdu pungpha phakhai mamai mamtkadu loina khanduna leivna saktamgi akivadi uramde Henry su Pitruna atopa manamaha changba ngamdanava haiduna manatonda marks afabama upirami Pitruna sidi ojagi bunamga namkhidreda kokpha visidi chalo ngasigi numita saisu huralo Pitru masam afabaduna phadrak humlakpa adugi sahumduna tombi khoi humdoaga paige tawi masadu tombina hai masidi power yam pai he ibungo aigisu but ama piu aisu thabak tawdobo yam le sanapot ki mongda yarwe kai deino ado baba lairik tu yenga muktabo muk awaw piba yaba matang yenguslaw asi hairamaga imungda changlaga mapa machadu amuk yengi amamamta hangduk tuna aroivda sida potsam laisam kowa amadi yaure asi oirezalane asi tawrasiro masigi matangsi aikhoi fajana fadaba yade asi hairaga makhoina hairiva lairon sing amadi changadava pochai singdu loina yengi tombina hojik tawbudi yaroi pochai singse aikhoida leitaba kaya amsu yauri amaromdana Pitrudu handakti marks upamaramna manamaha singdu amata khangdre tumina changlai adubu hana leramba fattabu but bread mayamdu amata leramdre adu uvada Pitru sor sangna hondoi tin kang manba but singdu kai chatkre amata udine tasengna muktana masipumna maksi silivani Henry si kayam haige haitage maha khangbanate aduna fattabu but kaya tharakadrana tawbani magi hana leramba singduna loina fajilaga thamibani maramdi khoju lekham kai ga thariba kholiba mayamduna maram oiraga Pitru tapna muktagi sangmanung aduda changlei muktadi mamit mana usilaga akanba puja tawrkale amadusu tumin laivani ngasaidagi leiti ude khaliva but bread singadu nakanda tasilaga muktana karigumba amada phajinduna thamaga lerami Pitru yamunna yengi ngakna tongsang khoisu Pitru lakpadu ui adubu makhoi fajilaga thamba baramna karistauba ngamlamde tongsangna taingo kokphabi to lai taingau dungakna he kokphabi nang sida kai do lai no Pitrudu usitana huran belai bani kai do ge haibno nungbu nungai bide noigi angambana fajilaga thambira maline tongsangdu sauna wahande yengwana ngarang dei ai thamoise chaga leiribani tanjangai ga leiribani Pitrudu usitana aigi samlang sina amumuk thombada sidobo noinasu ai chale asi hairaga kang khamakha thamiba chaisudu tapairaga chenki Pitru yam thuna pairaga chatkre ngasaidagi mamit mana usilaga laikana ningaga leiriba muktadu khanghaudana masadu karigumba ma tawrei kaino mamit tu pangthorei aduga akoivadu yengai tongsangna tumsinawo amuk khangaga ekhoida chaitheng phangba tare muktana sum yenglakpada kang khada mana thamba chaisudu leiramdre adu uvada masadu saubun mai hore achacha onthokna lakcheida nakhoi leina taingona angambana ekhoi phajilaga thamaga natradima ngasaina loirani thomdatpada amuksu tongsangda chirol tawi khara sathiba mandro ise tongsangna tumin layo mikuptuda magi but bread mayamdu loina thadoi angaw sagumna ngangangduna akiba fangna Henry gi yum tamna paisilai adubu khangjadrabasu loksing leiva Henry ni yumgi akoivadu duk amadi khoju lekham loina thadoi sumsum tharga leirambadagi but bread kayana ngangaga lakpadu masak udrabasu makhol tarai Henry pakhana amuk yumlomda chensilai Pitrudu masam afhava singdu loina kenhaure samsingdu nungaitana yenglaga leirami mangonda karisu tawramde maksupana aigi power mayeng tare aduna samse ken bahuri etawrise Henry na nangi power galari imung sange nang thokpa tahuruko ai chale numitumasu mukta maithiva taki karisu tawungamdana leikhi karisu khangdava Henry na lakchakhi mathangi numitani nongan buga Johny Henry hoige thongalomda
changlaga u amagi makhongda lummaga yumlomda koyeng yengi masibu ina khungrajala magi sana singdu karaida bulolino mabuk phattabai engonda haijili oiramni Henry mangonda thoraktuna nokmi tawraga famduna lei madu ubada Johny du hena khoirang khoisaunare masi yam phattaba minira mana noktanaga nungai lei sana taptai losilaga leiramni khangeva ai tumina changaga yengi magi maongsi asi khana asong maraktuda tapna chatlingai nakandagi tombina hai Johny kadin tori dubo haujiku angang macha dauna lot pasanari bunoi mapagi wadu tavda Henry fat yengai Johny su chalambadu chaplepaga noksine pava Henry da dampa tawgi tawa ngausinanu amana somda fame nangna maningromda changdogi tawridu khong hamge haibro chumna irenjena chatpa yadro adai du linkang yam leibani he linkang hairak paduda Johny du fat chongthoi hare linna chi amnida Henry su haugatuna masi amu hore pelabani da ide ani du ka manungda famaga wari sane wathi tawjanuko sana lupa yam pamadi nang Bhoot Macha thajinni he Johny na khange kedroge aisi angang mot natine Henry du sounding lakle mina isidi aidina ngod kari oidawa ngang durge adudi ngarang nga leidana moraga du kaideno hajinanu he nathi fawu mase khange ngasi ngarang da nateko nang 18 reise nathanta ina khunba pamba mi oirame nang Henry du khoidau thitpada lore magi wa amata lawdabadagi masidi kana roi khanbana nipa tapthako aisu sana singdo khomaga thambani nongalaga hekta mangi nangonda hairaga kamaina thamsi khalini ai ngain khakta ui sanado ai kase sana ngaktani pairise hojikti uramoine nungdangda langtuk langkhai leibo numitto ai khoyumdani thoise Johny du awaitana thajarami ha asengba asi hairaga koyeng yengi nipa larik piro aisu amta sana pai hoge larik tu sunipa ahingda natradi udre sana mayamduna nansini kremi lotpada o khangena nabuk fattabagi haijildo asengmani nipa promise thajadragane horendi aikhoida leirasi duga pumnamak nang ngasidi khangani soidre ko nipa asengbani me adudi aikhoida chalurase aigi pochai khara lauruse asi hairaga ani du lai yum lakpada lambi da mukta ga hek mayokne ani du wadi hainade mamitu khana khani yengne Johny ki na tapna nipa asi se hek thengnavda aise adum kainom tawe tumina lewe mukta du mayokna wa hek loivaga hut leiraga makhadagi leituma makhulaga machinda mantra khara soli aduga makhada langthoi khangaude tumina chalamba Henry du khangthek theaga laurei ayoma asirei Johny pakhatna kaidorge khangnidana nang yengo mukta du mamai du leithorokte machin du faina noklaga kamdawi nang mukta da makhata vanangde masadu kadrak chingdei mukta makhada famthaki hawga kangkhatpa chatpa amata yadre mahakna mantra sona vukhone adubu hena chaina fangi Henry noklaga kamdawi nang khakta haibra ani duna tawnariba mawong singdu uvada karisu khangjadava Johny du kivna lore mukta du mafam du da kuina leiva yaroi khanduna prap hangoi chong duna chatkhi Johny na kai numan tawrisiba nipa hangoi sarga chatkre Henry na mathangdadi lin sahandoi ma kaino nipa nang lambi aduda mukta gi mawong du uvada achat awong singna kana nokle Johny su Henry ki honglam liba matawa sida ngakpana kham thengle sumlakpana Johny khoi ki yum yoroklami Henry du mangonda famaga lehawi Johny imungda changkhraga magi mafi maron kai du araiva makhai khomaga puthorei Henry ngakna kaino firon mayamduna nang nayum hongge hero ha ai noida leira toini hera nipa nongma lewu haibani aduga thamamuhe nipa aikhoidagi laukhraga pukhrase noigi lausu udamnena aisu chasilapda loirani is nasad laune aikhoida faugi darkar oide Johny chingnana Henry ti ngai adubu karisu hairamde angakpagi masakni numitna manga langna leiramba adu amuba leichilna pungmamam sinkre nungsitchitana unasu makol thokna lengai tawriva thong sida leiriva khunja singdu kinare tumin tawramba mathau singdu loina thadok naraga mayumda changnaduna thonglon sili imung amadani
Mapa amadi mama macha makhoi ahum khak leivani thongdu chena lonsilaga leiri. Tarivra ai maningda amukta changukige. Nang imungda angangsiga tumin leiminaramuko. Hoi khara thubiro. Asumna mapuroivadu thoki mama machadu imungda leiringai khanghaudana maninglomdagi nupaduna kaurei. Tabro amukta thoklone. Nupidusu machadu tumina leiyu hairamlaga. Kari amuk tawra chano. Ibunga tumina leiramuko mama thuna lake. Ma hek thokhivaga asaba nungsit ama maikai khangdana humjilai. Angangdugi masada hek yeivaga ngasaidi karisu tawdana sanaduna leiramwa angang adu mamit mana koro koro on khalaga phuk hogolai. Aduga thongdu hangduna nungsituna pupa maikaida gyan tadana adumak lakli. Mapaldana nupiduna mapuroibu kau kauduna chali. Tabro ai kaurambro nang. Nupaduna amang sangdagi. Hai kaudun he angangduga fajana leiramu hairga. Wahidu tavda nupidu yamngakna haujikta nangna thoglaona laura'idudi. Aina sida leiraga kamaina kaudurige nangbo tabu tagadro sidai kauraga. Nupidu kirap tawna chumini he sidai kaubudadi imungda yam hauna aina ngasai tariba adumnadi taroi. Asengba nang kaudi kaudeko. Ai bo hojik nangbu laknagadrane. Nupidu gyan lakpugum yam thuna machana lehova adugi manak tamna chensili. Khanbaga tawbuga macha leiramdaba adu ubada pakhana kanna kappaga lawe. Kuina nate mikuptuda mi kaya kauthoga thina phonai adubu phangdre. Angangdugi mamadudi angawbi haibdu oire. Amaromdana thembi gi mapana mi thaduna thembi bu kawba lakhalli. Adubu thembi yumda leite thabak ama chetki haiba akanbu wa haiduna tanthorai. Mapadu yam kanna ngamdre amukta oiravasu unahanbiuna kayarak lakpani. Adubu nongmata yumsida thembi leibagi mami tade. Tombidu yam nungaitana asibagi mathau mangam yauduraga halai. Henry ga Johny gadu phamduna leirami madu uvda nungaikidreko nungaite haibu wahi sinatana karisu tawpa ngamde. Chetkini moidi aikhoisu ngasi hayeng mangaire ningsingba tapna tapna sum kauna khrani. Henry na kari rung lo libu mayamduna gyan ga ta dikhai. Tombi yam nungaitana makha tare. Ngasisa thembi gi mapadu leitre. Wahidu tavda Henry nungaitaba phaurei adubu uthokte. Mapaduna masadu ngamda kayarak machadubu unava chaluvada unahalakte haidi. Sida natana mi thaduna ngarang nahandagi kaububu hek unahandana mapado chatkredana. Masa nupido thawai chakpada loirani. Henry midlupirang ihaurai. Phana atopa lamlanvada chatkrasu tasengna nungsikiva misak amana nungaina leiva haiva asi apenbani. Adubu manu wana leiramgani khanvada tasengna tofum khanglamde. Johny na kaino muktalu ngawrbo aikhoina tavdadi ataida fana fatrasu magi nupidi yam luna tawi hai. Nate thembi dubu kemtaga haidra jalo. Tombina atai lairi hojik thembi du makhoigi yumthangnava singna haivdadi yumduda ukhidava kuire hojik ma yumda leitava sumali hairi. Mi kharadana yumda lei hai kharadana langfaida thabak chetki hainasu haine na haidine. Henry na kaino haise hojik ma kaida leiramgane makhoi khangna chanava amatasu leibu ude. Khangde mana marak ama ukhiva adugi mamangdai khara phuba chaibagi makhol taki hairi. Adudai ngasi fauda karisu mawa mapo amata takhidre sinidana. Henry du pakhatna baba aikhoi lekai gi misingse kainova adu hangba fauba ngamdabra phatta nungda thoklamadi kamai tawne. Mukta dabu kanana kari haiba ngamdorigene nang khangba natra handak oikhriba mataw adu aikhoi gi. Leikaina khulna chingnarabasu kiravasu karisu haiba ngamlamde maramdi mukta kivana maram oirga. Henry imungda nungaitana changki Johny sutanarai. Nipa ngai khone hojik aikhoi tumina leiba yadre nang khangbra ma hojik siramni hinglamni haiba. Khangde ai kamai khangdorige ai sibra nang sibra madi soidrabani ne. Johny du pakhatna kaino haise aidi kaigi sidoiba minnai sidi nawonda nate muktabuni. Asumna numidangi matamdu yoksilakle chakhumda chak ising kanna chanari. Johny du chak chana
maningda pairifa phau mayam adu yenglaga nipa kaidi phauno sibo huralini nang suhuran chatsiro kaino nang huran ba mukchalabo hey tumina cha wangangano tombina chasilu Johny kanana khangni noi kaida pairifa phaudu hayeng nongalakpada aikhoida leirambraso Johny chaktu hage tawe karino haisa fajana chauna hey chakto hani ne hey asumna haina ringai tanjaduda maningi thongdu kokok thilei Johny swai lawe Henry da ingit tawe baba tombi thokhi aduga mapalda mi amaga wari sabugum tawrakli Johny masadu pakhalle mabukta sukhale kaino handak aina uri myamse tasengna mayamna khanariba jingnariba sina achumbu oiragadi angang mangiba mayamsi adai aibu layona kawrise ngasi aigi turn thoi jalane ayumda chelhubana phadoi jala Johny du kivna kaino ma tawre Henry khoibu chingnaba hengalai